Salamat, ay Sheikh Abdul Hakim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na giyoto ba i katharo i Sheikh Abdul Hakim, manga alim tano mangoda. Ati alongan a tano makapapakinega sa giyangkaya sa olan-olan ago manga gawii, sabap sa so sindaw a maliwanag na domika. Na so manga plano tano, pangaplano ami a manga wata iyo, manga pagari iyo, manga ulama ko Ramadan, na aya tanggap rkami ron na ba dn pakalait. Kaoto. Aya miyakalait man, na tiya maito a tig akn man aya, go di oto a si Ustadh Habib. Na ino ka, tig akn a kasoyan tano bo. Giyoto i kiyakasoy ami sii imanto. Kalokalo, adn a di tano di sii di maprogorogod a kamapiya na sa taga dowa taga katharo. Na pkiyoman ko andang a ilmo tano, andang a matatago tano a manga ilmo. Na igira miyakaneg ta sa totolan a mapiya a pakapopoon o manga lalag o Allah ago so lalag o Rasulullah, na pkaoman anan a giyangkoto a amal. Kagiya madakl a pkaneg on. Kaoto. Giyoto ba a piyodi akn so Allah subhanahu wa ta'ala. Rk iyan so langon a podi, pitharo iyan a giyangkoto a biyatiya akn a ayat. Pakatokaw sii ko langolangon a pagari tano a miyamaratiyaya a pd tano ron. Na apiya mababa a kanega tano ron na kalokalo a na masowa tano ron dn. Ito. Ito a katharo o Allah sa tig iyan: Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hay skano a miyamaratiyaya, na miyawajib rkano so kapowasa niyo sii sa giyangkaya a bolan a Ramadan. Kutiba alaykumus siyam. Miyapatot rkano so kapowasa niyo sii ko olan-olan a Ramadan. Kama kutiba alal ladhina min qablikum. Sa lagid dn o kiyapowasa iron, kininggolalan o miyaona niyo a miyamaratiyaya sii ko Allah. Kaoto. La'allakum tattaqun. Kalokalo o makasowa kano mananggila. Kalokalo o makasowa kano tgr. Kaoto. Kalokalo ipagomarg o manga amal iyo. Sa aya bo mambo a tiyawagan sii, tiyawag o Allahu Ta'ala, pphowasa sii ko bolan a Ramadan, na so skano anan a miyamaratiyaya. Di ron pd so da paratiyaya. Ingkaino, na kagiya di bo paratiyaya. Oto, onta sa giya a katharo o Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu. Hay skano a miyamaratiyaya. Oto, skano a miyamaratiyaya. Na miyapatot rkano a kapowasa niyo ko bolan a Ramadan. Ka kagiya sogoan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala na di ron pd so da pamaratiyaya, kagiya oto a lalayon iran a pkhaneg. Adn a mbidaan o miyamaratiyaya ago so da paratiyaya, kaoto. Antaa oto angkoto a miyamaratiyaya, na giyoto so lagid iyo a miyawid a akal iyan o ba niyan di minggolalan so lima rokon a Islam ago so lima rokon a iman. Kaoto. Giyoto i miyamaratiyaya. Maawidan iyan a akal so manga sogoan o Allahu Ta'ala. Sa ba niyan di minggolalan. So da paratiyaya, na da dn a awid iyan a akal. Da dn a sambatan iyan roo, di niyan pkatawan antonaa i miyamaratiyaya. Oto. Aya, kna ba niyan awid a akal. Na giyoto i sabap a di ami on di katharo o manoman a manga ulama a di on pd so da pamaratiyaya. Ka ba siya maparatiyaya na pd tano pman. Kaoto. Kaya so Allahu Ta'ala subhanahu wa ta'ala, na miyatharo iyan, na oto a katharo iyan. A tig iyan, "Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Oto. Mataan-mataan a tig o Allah, so siran oto a da pamaratiyaya, miyamangongkir, odi na somiyangka ko lalag o Allah ago so lalag o Muhammad, na mlagilagid kiran on. Ha? Opama ka sogoon ka kiran so agama Islam. Antaa ka di nga kiran isogo. Antaa ka di nga kiran pakitokawan. Lalag oto o Allah. Tharo iyan o Muhammad. Na di siran bo paratiyaya. Kaoto so mbidaan tano. So langolangon a mapaparatiyaya na anda i kiyan'ga iran sa kowan. Paratiyaya kano, na makalangkaw iran, a tig iran a ba, ba na. Da matarotop so paratiyaya ta. Oto. Di siran di magoradorat mambo sa kapalalagoy iran sa oto a miyatharo a pnggolawlaan iyan. Lagid opama giyangkaya pakaoma a Ramadan. So kiyan'ga on sa pakaoma so Ramadan a di panothol o manga ulama, na so langolangon a mapaparatiyaya sa tarotop a matao mananggila. O ba niyan di minggolalan so lalag o Allah na magiraw dn alhamdulillah. Alhamdulillah ka aya proud tano sii ko bolan a Ramadan a makapowasa tano ron ka giyanan so olan-olan a barakah, babarakatan. So pman so langolangon oto a manga taw a di tomotordo sa Islam, mlagilagid o makaoma ago so di so Ramadan, na giyoto, mlagilagid kiran o adn a Ramadan ago so di. Ka kagiya di siran bo tordo powasa. Kaoto. Na giyoto ba. Mababaya dn so manga barapowasa, na aya taman a di matharo. Na giya kapakaoma a Ramadan, na tig o nakoda ko manga pamilya na panalamatan tano so Allah. Preparadoan tano sa powasa tano sa mapiya pn a mamamlapl tano a kawiyagan. Ka so manga barapowasa na mlagid kiran so kawasa ago so pobre. Na di siran dn di makapowasa. Oto. Giyoto i awid a kano sa bagi antonaa di mipowasa tano. So pman so manga batn a manga mu'min a miyamaratiyaya na mlagilagid kiran. O makatnga siran sa kapi, adn a kapi ron, antawaa ka adn a saging on, antawaa ka da, na sawasawa mambo. Palaya dn alhamdulillah. Palaya dn alhamdulillah, di matharo. Aba ontok mati na inisampay tano saya. Kaoto. Giyoto i mbidaan mambo. O kagiya kamaoto na manga kawasa, manga taw, manga kawasa a kafir, antaa ka manga kawasa a manga Muslim, na go so manga pobre na mlagilagid kiran oto. Mapiya i tam sa timos bo i miyanat kiran, i ptnga siran, na okay dn. Alhamdulillah. Di a miyarkan di katharo a sktano a minirampay sii kaoto a miyaipos so 10 gawii a pkaori ko Ramadan. Ana ino makasoy tano na miyakaokor so langolangon a katatanodan iyan a so pkaona a 10 gawii ko Ramadan na giyoto na rahmah. Limo o Allahu Ta'ala, limo o Allahu Ta'ala so langolangon a taw a iniraot on sa giyangkai a Ramadan. Miyakapowasa sa giyangkaya kowan. 10 gawii a pkaona ko Ramadan. Ka miyatimpo siyan angkoto a 10 gawii a bbtowan o Allahu Ta'ala sa rahmah. A minggolalan a kiyan'ga tano ron ko Nabi tano a Muhammad A so olan-olan a Ramadan na shahrur rahmah. Ikadowa na shahrul maghfirah. Ikatlo na so pkhaori a 10 gawii ko Ramadan. Na giyoto so 10 gawii a polo iposan ko Ramadan na so langowan a pagamaln o Allahu Ta'ala na pakalibre ko naraka. Na pakasold ko sorga, itqun minan nar. O. Na doon pn so Lailatul Qadr a 10 gawii, sangkoto a pploloban tano ko 10 gawii a pkhaori ko Ramadan. Babtowan sa Lailatul Qadr. Satiman a kagagawii a tomo a di so 1000 olan. Khairun min alfi shahr. Mala i balas so mapagamal ta sa giyangkoto a satiman a kagagawii a mapapadalm ko pkhaori a manga gansar sii ko Ramadan. Na makalalawan so balas iyan, gona niyan a di so balas a mapapadalm ko 1000 olan. Allahu Akbar. Na ppanamaran tano, ppangnin tano ko Allahu Ta'ala a misampay tano ron, katii a walowalo gawii na misampay tano ron. Oto. Kagiya kamaoto na giyoto di ami di kasokasoyin. A di miyalilipati a sktano a bagayari a miyamaratiyaya. Kawasa sa di kawasa na mlagidagid dn a kinipatorayn on ko agama Islam. Kna a ba so bo so aya maana lalag na olan-olan a Ramadan na aya rktano minipatoray a pagamal tano. So Nabi tano a Muhammad na skaniyan i mala a migogod sa giyangkaya kowan. Okit a simba sa kiyasogoa o Allah subhanahu wa ta'ala. Oto. Na so manga simba tano sii ko Allah na adn oto a manga wajib, na adn a manga sonat. Kaoto. O. Adn a sonat muakkada, na adn a sonat hay'a, mbarang-mbarang dn. Pisosonan o manga ibadat. Na aya ptharoon on a manga wajib na giyangkaya a so tig tano a lima rokon a Islam a minggolalan sii sa giyangkoto a manga gogodan rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oriyan iyan na di tano di nggolalan so kagaga tano ron. So di tano ron kagaga na giyangkoto ba kowan. Andamanaya na panamanamaran tano a kapkagaga tano ron, pkakaori a alongan o ba tano da magaga imanto. Lagid o pamangaya Ramadan, manga ngoda rktano, manga wata rktano. Na di tano iran di tharoon o ba amay ko da makatipos so bobongotan tano di. Kagiya minisampay ka sii o raksangaya Ramadan a tig tano o manga wata tano a manga bai, manga dato. Na aya bo a kiyaposan ka na 10 gawii. Amay ino ka maito ka pn. Sii ki aya na skaniyan i kaka. Na misampay ka on mambo na aya maana lalag na pakatimpos ka. Lagid o manga wata tano imanto a da maka-10 ragon a idad iyan a manga 8 ragon a madakl a pngiring ron a. Pngiring a manga baba, da ko makaboka. Na giyoto, osto dn. Na manga apo akn on a matag 8 ragon na siran makaboka. Pkhababayaan iran so kapowasa na go giyangkoto a adn a sa taga, dowa taga, pkhasabotan iran ko kapiya a giyangkaya kapowasa. Sabap roo na, insha Allah, na pangnin ta bo mapipiya ginawa tano na giyangkaya bolan a Ramadan a miyakaoma imanto, na ba tano dn matimposa angkaya lambo on, na o ba mi bo pkhasompati. Kagiya giyangkaya wata tano na si Habib. Na inibani niyan rkami a tig iyan, sa ina kisa kapkhagaga niyo ron. Kna ba rowar bo Sabto ago Ahad. Na asar a pipiya ginawa tano, mapipiya ginawa angkaya radyo tano na bbgan ami skano ron sa maapa para kampin tano sii ko manga lolot tano, manga pagari tano, a pkhababaya mamakin'g, aya di tabiya mananapolo, o di kababaya mamakin'g. na pepakaneg tano ron, pekeneg iran so sa taga dowa taga lalag o Allah, na balasan tano ron o Allahu Ta'ala.